Kardom, neli men Manai Ingtipi, neli Karbi Christian Group along office bearer, lasi pini nanglitum aphan sonni neli birta keme than pachini ingtung, lake nanglitum sitame chini tahai po ma chinine tahai, lasi lake non Karbi Christian Group pen kebipon hini kachepate do, lake isi abangke kechengsi Karbi Christmas ahirjir kachepate, lapente isi abangke solo singing competition Karbi Christmas song, laso kachepate biponlo. Lasi nanglitum kadokave sitame labangso kachepate along nanglitum chepatedun vektha, lake nanglitum nahok kedam nangne, hem totlun pensi nanglitum chepatedun longji. Lasi jongsi nanglitum chepatedunji pulo tangte nanglitum amen chethapdun phitnon, non amat entry fee anam lake phokep et, ahirjir along ta, lapen lun along sitame phokep et. Lasi nanglitum prapjin pen nanglitum amen chethapdunnon, lapen labangso tangka kelo nangji lake description along account number kepi dolo, haladak le nanglitum tangka abangke lo-iknon, lahenlo. Lasi aphrangsi hirjir kachepate along masapso neli thanpon ingtung lake kangsai abangphu atum ke lahenlo, akehai David Rongchehon, alangli ke KCG Vice President lo, lapente akehai Longbir Terang, alang sitame KCG along Literature Secretary lo, lapente ilitum kadokave sitame chinilo alangliphan ke, alangli ke Karbi Anglong along ove kimi angbong pen non nangkachethong klong ahirbang lapente atokbang iklo. Lasi alanglitum si hirjir kachepate along abangke ingsaiponpo alanglitum banghini si. Lapente aron atang neli masapso nanglitum aphan than pachini ingtung lake kadokave throksi do, lasi aphrangsi abangke lalo video arpan nangji, lapu arpan si video abangke chesemar nangji, lapente hini abangke methang amen pen mondoli amen chethan nangji, mondoli kali pulo tangte rong amen chethan nangji. Lalo, lapen kethom abangke like, comment, share, views pen 40% marks piji. Lasi 40 na aphan phlikep abangke la nanglitum a-video YouTube along postji, haladak pensi 40% abangke enponpo, lapente throkkep, aphan throkkep abangke judges atum arideng alongsi dolo. Lalo lapente phli abangke Phaikuni 15 pen 30 angbongsi video lolap nangji. Lasi November la, non November 15 to 30 angbong, laso angbongsi nanglitum a-video abangke chelolap nangpo. Lapente video quality abangke lalo 360p to 720p, laso angbongsi nanglitum video quality abangke chesemar nangpo, lapente throk abangke Karbi alam pen chot nangji, lasi kaprek alam abangke enlonglelo, nanglitum Karbi alam pen chotsi chepate long chotpo. Lapente throksi abangke lalo video abangke minute 3 pen minute 5 angbongsi nanglitum a-video abangke patang nangpo. Lahenlo, lapente nanglitum labangso ahirjir chepate a-video pen lapente nanglitum ketoktang labangso ahirjir abang nanglitum laso alo abang lodun ik nangji lalo. Lasi hirjir kachepate aputhak abangke lahenlo. Lapente non puthot solo singing competition, lake Karbi Christmas song only. Lake Christmas alun si lun long ik chotpo. Lasi ladak sitame entry fee abangke phokep lo. Lapente dak kangsaiji abangphu atum ke lapu henlo. Akehai Sar Et Teron lapente akehai Matthew Rongpi, alanglitum banghini si labangso solo singing competition along abangke ingsaiponpo. Lapente ladak sitame aron atang do, lake kechengsi abangke no age limit. Ladak abangke arta abangke hirjir along sitame lasonlo, arta abangke langlelo. Kebi kethe, riso ejang, kesar atum an sitame thek abang aling chepate longlo lun ta hirjir ta. Lapente video abangke minute 4 ansi nanglitum alun abangke chesemar long chotpo, lapente without track, track abangke use longle, music instrument nanglitum si guitar, piano, lahai hui play thek pulote lahai abangke play lo, lapen matni nang play dun thek abang do pote lapuson sitame chok. Lalo, lapente video quality abangke ladak sitame 360p si pi nangpo, video abangke arpan lo, lapente submission date ta isivet lo, 15 pen 30 angbongsi lo-et nangpo, lapente voting ta isivet lo, hadak pen lo, YouTube pen hadak pen 40%, lapen judges pen 60%. Lapente la hini akachepate sitame result abangke 20 December si piponpo, lapente YouTube along ke post ponji abangke December 1 pen post ponpo, anke result abangke 20 December arnisi paklang ponpo. Lahenlo neli nanglitum aphan birta keme nangkapachini mate nangkethan kangtung alam abangke lalo. Lapen nanglitum jongsi kopine karjui dolang pute hadak contact number pi-etlo, nanglitum hadak call pen hadak arjui sitame choklo. Lasi pini nanglitum aphan neli birta keme nangkethan, kevanpi ke lahenlo, lasi nanglitum kadokave sitame joike pen apor nangkipi ahut hedi, kadokave sitame avarsai cho-en non ik hor tha. Lahenlo neli nangtum aphan kethan pachini alam ke. Kardom.